kuidas on kõige õigem valida? Kõige õigem on valida. See tähendab seda, et minna valima ja oma hääl anda sobivale kandidaadile või erakonnale. Aga kas seda peaks tegema elektrooniliselt, kõndima kohale, jaoskonda? See jääb iga inimese valida. Me näeme, et juba üle poolte inimese hääletavad e-valimiste viisil, aga on ka neid, kes eelistavad minna kastide juurde. Ja ei ole vahet, kas te valite ühe või teise, peaasjalt te oma hääle annate sobivale kandidaadile. Ja nagu aeg on näidanud, enamus ikkagi valib elektrooniliselt ja ei maksa olla kärsitu, tõenäoliselt nende protsent suureneb. Miks peaks valima Euroopa parlamenti? Ma olen nõus, et meil on ainult ju 7 saadikut seal Euroopa parlamentis. Aga tähtis ongi see, et me leiame inimesed, kes mitte ainult ise ei oleks tubid, vaid ka leiaksid endale kaaslasi, kellega koos siis seda poliitikat ajada, et Euroopa oleks ikkagi tugevam ja liiguks edasi. Võib-olla kiiremas tempos, kui ta praegu hetkel liigub. Olen oma hääle annud mõned päevad enne pühapäeva, aga ma soovitan kõigil siis kas elektrooniliselt või siis minna valimiskastide juurde, kas või viimasel päeval, aga kindlasti minge ja valige.